Sizlerle ilginç ama pek konuşulmayan bir konuyu ele alacağız. Sovyetler Birliği'nde astroloji. Yıldızların, gezegenlerin insan kaderine yön verdiği inancı sosyalist bir toplumda nasıl değerlendirildi? Bilimsel sosyalizmin en büyük kalesi olan Sovyetler, astrolojiyi nasıl gördü, nasıl tartıştı ve bu konuyu kendi toplumsal düzeni içinde nasıl ele aldı? Öncelikle şunu söylemek gerek. Sovyetler Birliği, bilimsel aklın ve materyalist dünya görüşünün üzerine kurulmuştu. Astroloji gibi doğaüstü eğilimler, bilimsel temeli olmayan inançlar olarak tanımlandı. Bu yaklaşım aslında Sovyetlerin yalnızca astrolojiye değil, tüm mistik ve metafizik akımlara karşı duruşunun bir yansımasıydı. Çünkü Marksist felsefe insanın kaderinin gökyüzünde değil, kendi toplumsal emeğinde ve kolektif mücadelesinde şekillendiğini savunuyordu. Marx ve Engels'in yazılarında sık sık görülen vurgu, insanın kaderini gökyüzünde değil, yeryüzündeki üretim ilişkilerinde araması gerektiğidir. Lenin de halkı mistik eğilimlerden kurtarıp bilimsel dünya görüşüne yönlendirmenin önemini defalarca vurgulamıştır. Sovyet ideologları astrolojiyi sadece yanlış bilgi olduğu için değil, aynı zamanda toplumsal etkileri nedeniyle de eleştirirdi. Çünkü astroloji birey merkezlidir. Kişinin burcuna göre mutlu veya mutsuz olacağına inanmak, kolektif toplumsal süreçleri görmezden gelmek demektir. Sosyalizm ise insanı yalnızca kendi kaderinin değil, toplumun kaderinin de öznesi yapar. Bu yüzden Sovyet basınında astroloji, küçük burjuva ideolojisinin bir uzantısı olarak nitelendirilirdi. Batı dünyasında özellikle 20. yüzyılın ortalarında astroloji büyük bir endüstri haline geldi. Gazetelerde fal köşeleri, televizyonlarda burç yorumları sıradanlaştı. Özellikle 1960'lı yıllardan sonra Batı gençliği kapitalist sistemin çelişkileriyle başa çıkmak yerine burçlar aracılığıyla kendine bir kimlik bulmaya çalıştı. Kapitalist medya insanların kaygılarını kar amaçlı bir pazara dönüştürdü. Sovyet bilim insanları bu duruma eleştirel bakıyordu. Çünkü Batı'da astroloji insanın gerçek sorunlarını görmesini engelliyor, sınıfsal sömürünün üstünü örtüyordu. Bir işçinin sorununu çözmek için sendikal mücadele değil, bugün Mars burcunuzda gibi sahte umutlar sunuluyordu. Bu da Sovyetlere göre kapitalist düzenin halkı pasifize etmesinin bir yoluydu. Batı'da bir yandan en gelişmiş teleskoplar yapılırken, diğer yandan milyonlarca insan fal köşelerine bağımlı hale gelmişti. Bu çelişki Sovyetlerin gözünde kapitalist ideolojinin bilimle hurafeyi yan yana yaşatma çabasının tipik bir göstergesiydi.